IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Pinalagi pa ni Police Captain Rogelin Ibe, Deputy Chief of Police Tilawag City Police Station, di publiko kanda iti turista nga umay dumaray iti syudad Tilawag, iti paragan-anad, ita panawin ti Calgao. Imbatad na nga adu dagiti mapaspasama ka aksidente iti agdama, gapu iti paragitom iti arak wenusan ang mapakpakadaan nga aksidente. Kuna na ang nakabantay dapay kada iti pag-aadwan dagiti tao ken tourist spots iti syudad Tilawag. Iti Lawag City Police Station at naka-prepare mat iti summer ket adu iti expected adu iti umagpasyar dagiti turista tayo, local tourist kan kasama iti naduma-duma nga turista agapu iti kabangibang nga ilili ken probinsya ket naiget met apo iti pinanging kit kita tayo iti safety dagiti turista tayo kat kangrunan na apong maikan apo mo ti agbantay kadagiti iti tourist spots iti Lawag City. Mainaig iti daytoy ket dakkel a pagyamanan ti Lawag City Police Station dagiti volunteers tanod ken dagiti force multipliers. Dagiti NT beaches ken naduma-duma nga pasyaran iti Lawag ket addadamet dagiti kapulisan tayo nga agyan ijay kadwa tayo digiti sa Ilocos Norte Police Provincial Office ken kastamet ka digiti dumapay nga digiti force multipliers tayo nakadwa tayo apong agbantay ka digiti nga tourist spots. Iti agdama ket napaigitanen iti panag-checkpoint iti kamay iti PNP tapno may patungpal iti panangkita ti Ornos Lina Kental na iti syudad. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.